pini rat atum kemanghu mate kematha kesung nang. Labang ke kopiloma pudam pulote, non alom viral aret Karbi adak pu kepaklang. Koson laso Karbi adak ke keporhipo, ketokvek abang ithebak porhi pen nangpaklang asonte thekji mene. Hala ketokvek abang ta nangpaklangkle pulote ilitum kosonsi kecharlidunpo. Akhor abang ke English, anke ketok ajahak ke kopiloma o po pu ke kosonlo pachoponpo ke lake. Lahai ke ili Karbi adak ke ili ke kopiloma English pensi akhor si ili ke enbomlo. Ilitum ke Romans akhor si ili ke enbomlo. Sitame kopi koson pen tong laso abang vangjuilo ne chinine. Konat pen tong kevanlo ne chinine. Keporhiji kosonlo, ketokji kosonlo. Lake si manghu meme alam. Mane ili Karbi atum lu-o pu ma hedi, aning hangling mane atum pinchong thauret, pinchap thauret lo. Nanglitum porhi tha he, ahormu, akhor abang le. Along pen ke Karbi pen T kepacho ta do, T to ho, O to ho, Po to ho. Kosonlo lason along ke ili akhor pachopon thekpo ke. Po, O pu ke kopilo tokpo ke ili ke, T pu ke pipilo ili, asontin along ke T ketokpon ede ili ke. Pen asontin along ke Po pu ketokpon ede ili, lapen asontin along ke O pu ketokpon ede ji. O to ho, of to ho, do o dak langting thanang tu kepacho. English pen lo ketok, akhor Karbi lo to ho. Lasi tin alamthe lam pu ketok along ke kosonlo ili ketok-ikpo ke. Po ke pi kepapho along ke phan pu along ke son along ke pho pu pulo ma puji, po pulo ma puponji, P O ke biponkokpo mante. Lasi alam abang ke lalo kechokche kedo ladak hedi ilitum sungpeji. Alangtha ketok alam neli lapu golsen nangpibidun chen chen pu la ili ke latum ketok alamthe hedi lake ning andas pensi monit atum pinchong thauret lo Karbi akhor kosonsi Karbi akhor pupo. Ili Karbi adak ke avelo. Ili Karbi adak ke Roman henlo ili endun la English pen henlo ili non isuli vai henlo ilitum Karbi adak lo. Lake rat aphan pachervo saiji, rat aphan pachebong saiji aphansi monit atum ke keklem re lo. Kedamtang ahut lason paklanglo de Karbi adak lason, Karbi akhor lason. Kedamtang ahut paklanglo, seta la ta suli detlo. Ako non ako paklanglelo lake rat aphan aphu phanghoji aphan lo. Halaso Karbi adak use je pin abang ta non IAS kepass atum ta dolo. Mate komane officer pass keman atum ta dolo. Non abang ke halahai atum kepaman un-edetji ili Karbi akhei atum officer IAS kepapass un-edetji. Mate kethe angdeng padun un-edetji, pacharli thekdetji, oreng avarsai palongthu thekji abidi si keklem non ke lapen thu ako Karbi Anglong state kepalongthu thekji aphansi kemanglo non abang ke. Karbi Anglong state longledetji alamthe labang ke henlo, nangmethang alam akining chethekthe. Nangmenang alam akining cheselam thekthe le kosonsi nangtum state nanghanglo pu alamthe abang mo kedokokpo. Laso state kehang along nangkepadisturb dunji aphansi laso aron abang ke kapinchonglo, komat ne kere kali lake kilu pusi pupo. Kethek kali kilu. Kilu si bang ketoi aling klemtap relo. Ha nangli ne arleng kethe keman ta lahai akhor charli pen pensi kemanlo. Arleng kethe keman ne. Non abang ke non osomar aphan kosonlo thanpo, teacher malo. Malo teacher manpo ke. Asitin along ke po jo ko pu ke pupon ededetji lamasi. Laso alam abang ke ne mata ne osomar anta chethan thekthe, nanglitum anta chethan thekthe. Ako lake tokvek abang mata thekthe lake, than thekthe ne 100% pudaklo lake. Lake tokvek abang mata lake osomar anta chethan thekthe. Tangte chethan thek pute na language nangke, alamthe adak nangketok thekpo, nang osomar nangke bak aphan paporhi ra, rat aphan parju phrui tha. La-an lote nelitum bisaspo lake Karbi adak lo pu. Nangli kapinchong adak lo pu nelitum rat atum ta chinipo, nang kapinchongvek amonit abang, nangli sopo aphan paporhi ra rat aphan parju tha. La-an cholo neli ahin pen ne. Mane lake ne, mane monit atum aphan aphu phangho chot. Aphu phanghoji an parting, an parting etlo, tevarji an tevar etlo, ke-un-elo non abang ke kopi abidi pensi Karbi aphan kepachingthur thedetji ma, kopi abidi pensi Karbi Anglong state palongledetji ma. Lahai abidi lahai akhel si non abang kiri si. Non abang ke pu kalilo, language alamthe le lardunlonang, akhor adak heihui le lardunlonang pu amatsi lardetlo. Ili Karbi atum ke hisap si alam kejoine ke English henlo. La non sulivai henlo. Assamese ta ili kesung-o. Akhor pachodam, spelling pachodam. Prai langtha nanglitum voter ID along langtha. Ko-an one ka-mistake. Assamese pen ketok hedi. Ko-an one ka-mistake do. Monit amen ketok akhor pacho hedi. Penang an ka-mistake do. Assamese pen ketok abang monit amen. Lasi English pen ke asap te ka-mistake ave. Joivit Assamese pen kesung-o, English pen joivit. Lasi ili ke damtang an ta English pensi Roman akhor si ili use bomlo, dam bomlo. Non Assamese atum chu kedamtang ahut hala so Himanta atum vanglo, Assamese lapen Bengali si suli nangji pulo. Seta ili ke lahai akhor use pen ke ili Karbi alamthe ke kepachodun aphan ta sung-o. Spelling hedi sung-o. English henlo kejoine. Lasi manghudun nangne don marli atum. La komat ma kapinchongvek abangphu, paporhitha, rat atum aphan parjutha, keporhi pen rat aphan parju nangpo. Lake lasonsi porhi nangji, lake lasonsi porhi nangji pu, porhi ra rat aphan parju phrui non, ma penang osomar aphan ta parju, paporhi thekthek si nangli keselam lo po, paporhitha nangli osomar atum aphan ta nelitum nanglangdun la, kosonsi keporhi nangji ma. La-anchot lo nelitum rat atum ke kenangji ke. Lapen laso alam pen ke social media along la pa-viral kopiloma pupo, laso alam ningjevek nangji, laso alam ke ili pinchongvek nangji pu abang ke neli abang ke chedondunde, lake real kalilo, lake sungvitpo. Isomar atum ta katikup doji, lake thekthe ahokveklo lake. Majok kachinine lapen akhor ta ninghang lingsi hiveng ta bare lake. Urdu ta dunde, Chinese atum along ta dunde, nahok kan kachinglit ta ave, ninghang ling heveng ta bare, pakum tha bare la-anchot lo. Non lason thot chetok tha de tok he da isom ni chobei te langtha, arjutha. Along kaprek patok si nang board along, laso alamthe thot, lason thot patok thutha, thekthe la, neta, lake 100% ninghang ling klem ta bare lo lake. To, la-anchot lo don atum de, bye.